Конечно, янгышъёсмы ваньмылэн вань, но татын кыӵе ке но системаез вань, кыӵе ке но системаез, кытысен со куашка, мон малпасько, может быть, как раз куашка со юнмаса ӧз вуы асьмелэн литературной сыӵе кылмы но, может быть, асьмелэн литературамы вообще улӥз мукет малпанъёсын, а ӧз малпаськы, кызьы анай кыл со сыӵе узырлык шуыса, кудӥз туннэ машиналэсь но, может быть, узыр, что если тон Францие ке мынӥськод, нырысь ик мынӥськод, юало: «Скажи-ка, кызьы по-удмуртски мон тонэ яратӥсько?» Да, и так далее. Или кызьы ке но мукет сыӵе кылъёсыз юало аслэсьтыд удмурт кылдэ. Мыным потэ, что асьмеос, вот, асьмелэн вообще темаос разработать каремын ӧвӧл литератураын. Мон сямен, мон даже валасько, что асьмелэн далеко литературамы кылдэмын ӧвӧл. Асьмелэн со кыӵе ке но публицистика на колхозном уровне кылдӥз, отын самой бадӟым темаез, что мон яратӥсько но, но оказывается, со адями мукет муртэ яратэ там, да, кыӵе ке но вот самой бадӟым темаез. А вот тема роскоши, тема кыӵе ке но самоубийства, ну, со тоже потэмын, вообще-то, кстати, самоубийство асьмелэн потӥз, но тоже он разработан. Тема смеха, шуом, да. Вот малы смеха шуиськод. Если асьмеос пе, вот, куинь философия вань смех сярысь, да, психологиын сое умой-умой учкылӥзы. Пӧртэм. Одӥгез шуо, что со пе, именно смех адямиосты адями кариз. Потому что вот Аристотель ас времяяз шуэ, что серекъян со, то есть вылэ ӝутэ адямиез, но со ик Аристотельлэсь малпанзэ всю жизнь средневековый католичество быдтыны туртыса улӥз со. Серекъяны уг яра. Серекъян со грех, серекъян со грех, серекъян со грех. А в принципе, ведь асьмелэн туннэ нуналлы серекъян уг тырмы. Удмурт ведь, если или серекъя со зло, или со серекъя на какими-то вот такими вот, возьматӥськод солы мыжыкдэ там или берпалдэ возьматӥськод, со серекъя просто. Вот, то есть серекъянлэн кыӵе ке но интеллектуальной серекъянэз ӧвӧл. Вот Западын, вот эстонецъёс, да, эстонецъёсын герӟан, асьмеос сравнить кароно ке, мы же близко не подходим к эстонцам. Эстониын туннэ нуналлы но 20 тысяч тиражъёсын газетъёсы эстон кылын пото, да, там, 20 тысяч тиражъёсын журналъёсы пото, там, 50 тысяч но соос луо, там, и так далее. И мон паймисько, как можно вот сыӵе зол эстонец луыны? Мон валай созэ Эстоние мыныса гинэ. Потому что Эстониын, оказывается, соослэн номыр но сыӵе ничего не, продукты-то как таковой не выпускают. Сыӵе бадӟым промышленность соослэн ӧвӧл. Соослэн самый зол продуктзы это Тарту университет и Таллин университет. Кык Тарту, Таллин университет, кудӥз всю жизнь литературоведение вал или искусство соос изучать каризы. Соос изучать каро, мон кӧня уг тодӥськы. Пичиысен, бадӟымысен изучать каро соос пӧртэм кылъёсты, пӧртэм. Вот мыным потэ, что соослэн из детства кылдэмын любовь вот к этим, к таким вещам. Просто соос тодо, кытын перспективазы адӟо соос, кытын соос могут дышетскыны, кытын могут азинскыны. Но ведь асьмедыз нокин но туннэ нуналлы ӧз дышеты, кызьы удмурт кылмес асьмес азинтыны кулэ. Вот, в принципе, мон понна моментально мар лэсьтэмын интернетэ донгыны кулэ, моментально сётыны кулэ. Кӧня гинэ асьмес люкамы фольклорез, ваньзэ интернетэ, малы калык со адӟоно ӧвӧл. И поэтому, наверное, одӥг ласянь калык-то кошке аслад культура вӧзысь, потому что со уг адӟы, со кулэ ӧвӧл шуыса. Уг адӟы, что уг ужаськы со шуыса, потому что, наверное, открытый луыны кулэ тросэз арбериос. Тани тӥляд аспӧртэмгес тыршонъёсты традиционной амалэн герӟаськыса, со всё-таки чылкак огезлэсь мукетыз медаз люкиськы вал всё равно. Табере всё-таки кызьы ке литературной кылмы кылдӥз, со озьы-а таиз, со кылдэмын, со чылкак урод ӧй шуыса, мон туала литературной кылмес шуом. Вот, со мед кызьы ке та кылдэмез выль амалъёсын, шуом, тӥляд выль амалъёсын утчаменды огазе луыса, со тӥни медгес азинскоз вылэм. Всё-таки тазьы, шуом, гожъяськисьёс но татын, Ижевскын, чтобы не варились в своём котле, ӵемгес ведь удмурт кылын гожъяськиськом бере, огшоры калыкез но вунэтыны кулэ ӧвӧл кадь. Кызьы ке но со ваньмыз герӟаськемын мед луоз. А то Озьыгес но луэ, гожъяськисьёс вылэм котле варятса, а калык уг но тоды соос ӵем дыръя. Это одӥгез, мынам со как раз, мынам со больной маремгес. Со самой бадӟым асьмелэн янгышмы, понимаешь, асьмеос, мынам со понна, мон ачим бертӥсько, будто, ну, рос-прос но кин уг тоды. Тани даже одӥг пол Флор Васильев бырыку тоже. Кыӵе ке но писатель, марым, шуккиськыса, кулэмыса кылӥське да мар да. Ага. Понятно, огшоры гуртысь, шуом, гурт калык-а, шуом, ну, сельской инты, Алнашысь-а, кызьы ке но соосыз ӝутыны тыршоно. Только вот так. А кыӵе методъёс вань сое ӝутыны тыршон? Ӵемгес калыке потаны кулэ кадь потэ мыным, ну ладно, соиз. И собере верасько ук шуак традиционной кылмес, вернее, ну, малпанъёсыз да мар да, кызьы ке но ваньмыз со постепенно, кызьы ке но ӝутыны, шуом, мукет уровене кулэ. Но ваньзэ шуак тӥяны-а, мар-а, шуо, тани трос арбериосыз, не знаю, тани, шуом, та пьесадэ калык валалоз меда, уз меда. Ну ведь, шуиськом, может быть, кулэ но ӧвӧл, ладно. Со вить ар кылле ни. Ага. Вить ар кылле ни со, да, и нокинлы со кулэ ӧвӧл, да, и вот та очередной кыӵе ке но, типа перформанса, да, кыӵе ке но со поттон, просто хотя бы со мед жугозы. Хотя бы со мед жугоз, хотя бы со мед шуоз, кызьы пе поттэмын там, да. Как пьесаез валан понна, конечно, умой режиссёр кулэ, да, и сое поттыны кулэ кытчы ке но, со сярысь критика кулэ. Ну, таиз, шуом, выль сямен утчаськонъёсты тӥляд туж кулэ, ну вот как-то со ваньмыз одним потоком мед мыноз вал, туала, шуом, мар ке лэсьтэмын, всё-таки лэсьтэмын мар ке но, со вылэгес пыкиськыса, чтобы одӥгез мукетызлэсь медаз висъяськы вал, озьы умойгес луысал кадь.